Pathian bia hrawmh ding i kai thimmi Baibal cacang cu Hebru dal 12 caang khatnak in caang 14nak tiang a rak si lai. Hebru dal 12 caang khat in caang 14nak tiang. A caang a sau nawn caah a caang rel loin Pathian bia chim hram ka thawk lai. Ka chim pah tu ah ka rak rel pah te lai. Tutan i nan sin i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu Hebru dal 12 caang khat in caang 14nak chung bia a si lai. Cu chungin Pathian bia nan sinah chim ka duhmi, a tlang i tar ka duhmi cu We are running the race ti hi a tlang ah tar in chim ka duhmi si. Kannih zumtu Pathian fanu le fapa piangthar pawl vialte hi we are running the race tlik ai zuammi kan si ti hi tlangtar in Pathian bia hrawmh kan duh hna i cu tlangtar tangah cun thil biapi panga a tawi khawh chungin le a fian khawh chungin langhter ṭhan kai zuam lai. Hi Hebrew Bible caṭialtu hi minung tampi nih Paul a si timi zong an um, Silas a si timi zong an um i asinain Hebrew caṭialtu hi ahohmanh nih fiang in hngalh a si lo caah Hebrew caṭialtu tiah ka ti lai. Keimah pumpak in cun a biafang umtuning Timote kong a chim ning te hna zoh ah hin Paul a si ko lai ti cu ka zumh ngai nain Bible nih a chimmi a si lo caah Hebrew caṭialtu tiah ka rak langhter lai. Dal 12nak chungin Pathian bia Hebrew caṭialtu pa nih a langhtermi cu zumtu vialte hi tlikzuamnak i a tlimi he a kan tahchunh i zumtu nun hi Bible ca nih voi tampi cu tlikzuamnak he tahchunh a simi kha hi Hebrew caṭialtu pa zong nih hin dal 12nak ah a vun nolh ṭhanmi a si. Cu Hebrew dal 12nak chungin thil panga langhter ka duh i a pakhatnak ah langhter ka duhmi cu how shall we run the race? Silosile how to run the race. Zeitindah zumtu nih tlik zuamnak chung i kan tlik tikah zeitindah Bible ca nih tlik zuamter hi a kan duh ning a si? Hebrew caṭialtu pa nih hin zeiti satin dah tlik zuamter a kan duh ning a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. I Hebrew dal 12nak caang khatnak na zoh siah cun cucaah kannih zong tette tampi nih minmei tom zelh in an kan zelh caah kan thilrit vialte kha si hna seh, fawi tein a kan foihtu sualnak kha si hna seh, thla dih hna u selaw kan hmai i a kan chiahpiakmi tlikzuamnak ah khan lungsau tein tli ko hna u sih. Caang hnihnak ah kan zumhnak hramthawktu le a tlintertu Jesuh kha zoh zungzal ko hna u sih. A hmai i chiahpiakmi lunglawmhnak ruangah cross kha lungsau tein a in i ningzahnak kha zeihmanh ah a rel lo. Cun Pathian bawi ṭhutdan orhlei kam ah a ṭhu. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Hebrew caṭialtu pa nih zeitindah tlik zuamter a kan duh ning a si tiah cun caang khatnak na zoh siah cun tlik ai zuammi nih thilpuan an i hruk hmanh ah jacket bawngbi sau an takpum chung a ritmi vialte an i phoih i bawngbi tawi he an tlik bantukin zumtu nun zongah hin kawltung lei kan tlik kawltung lei ningcang tein kan kal khawh nakhnga ding caah dawntu thil vialte hi thlakter dih hi a kan fial i cu hlan ah cun thapeknak zong a simi ralrinnak zong ah a simi thil pakhat cu cucaah kannih cu tette tampi nih minmei tom zelh in an kan zelh i cu tette tampi hmai ah cun tlik ai zuammi kan si ti hi Hebrew caṭialtu pa nih tlik ai zuammi vialte thazaang peknak zong a si nain ralrin peknak zong a si chihmi in a bia a thawk i Pathian minung hna Khrihfa nun hi tlik zuamnak lamthluan a kalmi kan si tikah cu tlik kan i zuam pahnak ahcun tette ti cawk lo nih an kan zoh i tette ti cawk lo kan ngei i Cu tete cu Hebrew caṭialtu pa nih zei he dah tahchunh tiah cun minmei tom nih a kan zelh i kanmah hmanh kan langh lo bantukin tete nih hnu he hmai he cung he tang he kan kam in zelh i cuanhmi cu tete tampi nih zohmi lakah tlik ai zuammi kan si ti hi Hebrew caṭialtu pa nih thazaang a kan pek i ralrinnak a kan pekmi a si. Voi tampi cu Khrihfa hi kanmah te lawng kan um ah hin ahohmanh nan kan hmu lo, kanmah te lawng kan um ah hin keimah lawng ka um kan ti i zapi hmai kan nun le kanmah te lawng kan nun hi ai dang tawn. Zeitluk in dah Pathian bia kan rak fian lo tiah cun tette tampi nih minmei tom zelh in zelhmi kan si caah kanmah lawng kan um kan ti lio caan zongah hin tlik ai zuam pengmi kan si. Cu tlik kan i zuam lio ahcun ahohmanh in kan hmu lo kan ti lio caan zongah hin tette tam tuk nih cuanhmi kan si. Zeitluk tette tam nih dah cuanhmi kan si tiah cun minmei tom zelh bantukin tette nih a kan zelh i tette tampi hmai lakah tlik ai zuammi kan si caah zeitik hmanh ah kan tha a chiat awk a si lo i keimah lawng ka um lio ah rian ṭha ka ṭuan, keimah lawng ka um lio ah Bawipa ka ṭihmi sullam a ngei lo kan ti lio caan zongah hin tette tampi hmai ah tlik ai zuammi kan si hi zumtu mithiang vialte nih kan philh lo ding ah hin ai dawh taktakmi a si. Pathian minung hna zumtu nun hi tlik zuamnak lamthluan he Hebrew catialtu pa nih a kan tahchunh piak caah piangtharmi paohpaoh hi tlik ai zuam lomi ahohmanh kan um lo. Innchungkhar khar ah hin inn hngak kan um tawn nain Pathian innchungkhar khar ah cun inn hngak um dawh kan si lo i zumtu vialte hi tlik ai zuammi lawngte kan si. Ngakchia zong tlik an i zuam, upa zong tlik kan i zuam, pastor lawng zong tlik kan i zuam lo, evangelist lawng zong tlik kan i zuam lo i piangthar paohpaoh hi tlik ai zuammi kan si. Voikhat cu Delhi kan kal lio ah zohdawh leilai i an kan kalpi i cu ahcun deilei pahnih in an kan thawhpi i motor in cu lamhlapi ahcun kan va kal i suimilam pali hrawng deilei pali hrawng a si ah khin khua a dei hlan pi ah tlik ai zuammi pa exercise a tuah i tlik a cinhmi pa kha lam ah ka hmuh i cu a tlik lio cuahmah cu khua pakhat hmanh a dei lo. Sinain electric tang ah khan tiah a tli i suimilam ka vun zoh i deilei pali a si. Deilei pali a si cu tlik ai zuammi pa nih deilei pali i tlik ai zuam i a cinh kha ka hmuh tikah zumtu nun ah kan thazaang fak pin ka vun la i hi tlik ai zuammi pa nih hin zei ko dah ai tinh i deilei pali na thawh i khuadei hlan ah a tlik hnga ti kha bia kai hal i ai zuammi cu lukhimh maw, laksawng pakhatkhat, hrai pakhatkhat maw, laksawng hmuh ding ruah ah dei loin a tho i he tiah a tli exercise a la. Kan i thlarau lei i tlik ai zuammi hna hi tah zeitluk in dah cu thlarau lei i tlik kan i zuamnak ahcun exercise kan lak ve i Pathian bia lei ah hin zeitluk in dah kan caan kan pek ve, thlarau lei exercise hi zeitluk in dah kan lak ve ti hi cu tlik ai zuammi pa ka hmuhnak cun thazaang tampi zuamcawhnak tampi ka ngei. Cu tlik ai zuammi pa cu a tlik tikah bawngbi tawite angki pan te he a tli. Zeicahtiah cun ai tlimi nih hin an thil a rih i thil chahpi an i hruk a si siah cun an thil nih hna a hnawh hna ding a si caah cu bantuk tlik ai zuammi hna nih taklawng bantuk tein thil pan te an tlik bantukin Hebrew catialtu pa nih tha kan pekmi cu tlik ai zuammi vialte hna nan tlik tikah nan thilrit vialte kha si hna seh, nan thlak dih hna awk a si a ti. Pathian minung hna zumtu lamthluan nifate kan Khrihfa nun ah hin ṭemṭawntu rianrang tein kan tlik khawh lonak hnga ding ca hnulei in doktu ṭemṭawntu thil tampi kan ngei i cu kan thilrit vialte cu rianrang tein kan tlik i kawltung lei i kan phak khawhnak hnga ding caah Hebrew catialtu pa nih hin thlak dih le chiahtak dih hi a kan fialmi a si. Khua ka ruat tawn i keimah zong Pathian nih thluachuah ka pek i nupi le fale he khua sami ka si. I ka nun le RC pawl i an father pawl le an pop pawl nun cuai ka thlai tikah thazaang tampi ka lak ve mi khattelei in a ummi cu RC nih hin thil tampi an rak hmuh fian lo lakah an rak hmuh fianmi pakhat i ka ruahpiakmi hna cu an Pathian rianṭuantu paohpaoh nupi ṭhitnak nawl an rak pek lomi hna hi an rianṭuannak ahcun an tlik cu vawlei lei minung mithmuh ahcun an tlik cu a rang deuh hrimhrim ko lai ti hi al awk ṭha lomi biatak a si. RC nih rian an ṭuan tikah rianṭuantu paohpaoh cu nupi zong an ngei lo, fa zong an ngei lo, nupi le fa an ngeih lo caah rokhon a hau lo, inn sak a hau lo. RC i rian a ṭuanmi nih inn le lo ro zeihmanh an khong lo. Ro zeihmanh inn le lo an sak an khon lo tikah Bawipa rian bak lawng khan ṭuan i kannih pawl nupi fate inn le lo a derhmi hna sinah cun an tlik cu a ran deuh hrimhrim awk a si ko rua ti hi thazaang fak piin an nun in ka la. Sihmanhsehlaw cuti ka ti tikah Pathian rianṭuanmi hna nih nupi ngeih le fale ngeih le inn le lo ngeih hi a sual ka tinak cu a si lo nain a caancaan ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah hin kan nupi le kan fale kan innchungtang khuasaknak nih hin hnulei nan kan tawh tawn i kan tlik ning tawk in kan tlik khawh lo caan a um tawnnak kha fianternak ah vun langhter ka duh bia khi a si. Pathian minung hna zumtu nun Khrihfa nun tlik ai zuammi bantukin kan tlik lio cuahmah ah hin ṭemṭawntu, hnuktu, toktu thilrit a phun kan thilrit cu ai lo cio lai lo nain kan thilrit hi thla in kan tlik hna a si siah cun kawltung lei ah laksawng hmun a tlimi zumtu kan si ko lai ti hi tlik zuam ning tlik zuamnak chung in kan tlik lai ning a pahnihnak langhter ka duhmi a si. A pathumnak a telh ṭhan rihmi cu cu kan thilrit lawng si loin fawi tein a kan thlutu, a kan foih khotu sualnak vialte kha thla dih u law ti. A pakhatnak ah tlik kan i zuam tikah kan thilrit kha kan chiahtak dih hna pinah a pahnihnak ah cun fawi tein a kan foihtu chikkhat hi cu ka tei ko lai tiah kan ruah nain lente kan i celh hnik i a donghnak ah amah nih a kan foih lengmangmi sualnak kha nan i nan thlak hrimhrim i sualnak nih foihmi si lo i tlik ai zuammi si hi Hebru catialtu pa nih fakpiin thazaang a kan pekmi a si. Phungchimtu hi nihin kan chan lawng si loin hlanlio kan pale chan lio zongah khan a tlumi tampi rak um a si. Zeicahtiah cun phungchim cu zapi hmaiah dir lengmang a si tikah hawi nakin biachimnak zong voi tam deuh hmumi kan si tikah tluknak caan zong hi voi tampi hawi nakin a ngei deuhmi kan lawh caan zong a um i cucaah nihin ah Pathian mi hman ṭhaṭha thawngṭha chimtu ṭhaṭha minung tampi hlan ah hin sualnak a tlumi tampi an um i nihin zongah sual a tlu cuahmahmi tampi an um lio caan ah nihin ni kan zumtu nun tlik zuamnak lam thluan ah hin sualnak nih a kan thluk ve i a tli kho lan ti lomi kan si lo ding hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna a si. Hebru catialtu pa nih thazaang kan pekmi cu nan tlik tikah hin tette tampi nan ngei, zohtu tampi nan ngei caah nanmah lawng kan tli rua, kanmah lawng kan tli rua ti nan i ruah lio zongah hin tette tampi zohtu nan ngei, nan tha chia hlah u tinak caah tette tampi kong a langhter. A pahnihnak ah nan thilrit vialte vawlei cung i thilrit nan phorhmi vialte kha chia ta dih hna u. Nan khualtlawnnak ram a si, nan tlik zuamnak ram a si caah nan thilrit kha chia ta dih hna u. Cun ṭih a nung tukmi fawi tein a kan foih, a kan tluktertu sualnak kha thla hna u law cuti nan tliknak ah cun nan hmaika a rak tli chung cangmi Jesuh a tliknak kawltung ṭha tein a lim i a phan kho i cross cungin Bawipa rian a ka khinhmi vialte ka lim dih cang a titu pa Jesuh zoh in tlik i zuam u tiah hika hin Hebru catialtu pa nih thazaang a kan pek. Tlik ai zuammi hi kei cu tlik ai zuam balmi ka si lo caah tlik ai zuammi ka zoh hna tikah hin a chakthlang minung tampi nih an lawmh hna i tette tampi zohtu tampi nih an pei an benghpi hna zongah hin chakthlang an zoh in ka thei lo i an kawltung lei bak khan zoh i pawngkam nih an aupi hna ah an conglawmhpi len hna zongah chakthlang zoh lo an kal bantukin kannih zumtu nun zongah hin chakthlang nih an kan thangchiat zongah an kan conglawmh zongah kha pawl vialte kha zoh loin kawltung lei ah kan tlik lio caan ah hin kan hmai ah tlik zuamnak a rak lim cangtu Jesuh kha zoh bakin Jesuh zong nih ningzahnak a phunphun a tuar hmanh ah kawltung lei ah Bawipa nih a khinhmi rian a pa nih a thlah hnawhmi rian a lim hlan te a tlik i a donghnak ah ka pa ka lim cang tiah a ti a rak titu Jesuh zoh in kawltung lei ah hin tli ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si. Jesuh lawng si loin Jesuh kha Paul nih a zoh ve. Paul zong cu Bawipa nih tlik zuamnak lamthluan a chiahmi kha tlamtling tein a lim i a fapa Timote ca kuat ṭhan tikah maw ka fapa Timote kei thlarau lei na pa Paul cu pa nih ka chiahpiakmi tlik zuamnak kha tlamtling tein ka lim i tuknak i dohnak a ṭhami kha ka lim i hi vawlei hi ka kaltak cang lai tiah lunglawm tein tlik zuamnak kawltung a phaknak kong kha a fapa sinah thawng a hei thanh ṭhan bantukin Pathian minung hna kan i tlik zuamnak Bawipa nih kan chiahpiakmi lamthluan hi zeitindah nang na lim ve ning a si lai? Lamṭim ah tapmi maw na si lai maw? Kawltung tiang tluang tein a tlimi dah na si lai ti hi how to run the race ti hi a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah caang thumnak in a tanglei ah van zoh ka duhmi cu cucaah nan nunnak ah lungdong in nan um sual nakhnga lo misual hna nih an ralchanhnak lungsau tein a rak tuartu Jesuh kong kha ruat peng u. Caang linak, sual nan dohnak ah thisen luang tiang ngaingai in nan doh rih ṭung lo tiah Hebru caṭialtu pa nih a tanglei ah a vun langhter i a pahnihnak ah chim ka duhmi cu we have to resist sin in running the race. Tlik zuamnak i kan tlik lio cuahmah ah hin duty ṭuanvo pakhat kan ngei rihmi cu sualnak ka fak pin kan doh pah chih a hau ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Bawipa nih tlik zuamnak lamthluan a kan tlikter tikah hin tlik sawhsawh lawng si loin kan tlik pah ah hin Bawipa nih rian a kan fialmi pakhat ummi cu sual doh hi a pahnihnak hi tarlanghmi le vun chimfian ka duh ṭhan rihmi a si. Hi zumtu nih tlik zuamnak lamthluan i kan tlik cuahmah pa ah hin zeidah ṭuanvo kan ngeih rih tiah cun sual doh pah thluahmah hi Bawipa nih rian a kan fialmi a si. Jesuh zong nih vawlei a nun chung vialte, rian a ṭuan chung vialte a doh cemmi cu sual kha tiah a doh i a dongh tiang sual a do i a thisen cross tiang i a luanternak hi sual doh langhternak zong a si chih ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Kannih zumtu vialte hna zong tlik zuamnak i kar kan hlan i kan tlik cuahmah hin sual hi fak pin a domi kan si awk si. Cu sual kan dohnak ah cun zeitiang khi dah sual kan hei doh awk a si tiah cun kan thisen a lian a luan tiang hmanh khi sual do dingin Hebrew catialtu pa nih tha a kan pek. Pathian minung hna, Paul zong sual a dohnak ah a hngawng an tan i a nunnak a liam ve. Peter nih a cakuat ah tette a khanmi cu khuachia kha do u law khuachia nan zamtak hna lai tiah a ti. Hebrew catialtu pa nih sualnak kha a do bak in do u law nan thisen a luan tiang kha sualnak a do dingmi nan si tiah Hebrew catialtu pa nih a ti. Bible ca chung ka zoh i sual dohnak i a thisen a luangmi, a re theimi tete ka thinlung ah a chuakmi vun ṭawh ta ka duhmi cu Joseph nih hin sual a do lengmang i a unau hna nih a jacket an chuhpi ah khan Egypt ram i a vung kal lio ah a bawipa nupi nih khan sualpi a timh i cu sualpi a timhmi sualnak a doh ruangah cun a jacket kha cu a bawipa nupi kut ah a tantak. Hlan i zumtu minthang Pathian mi hman pawl vialte hi biatak an rak ṭanh i sualnak an rak doh caah a thisen a luangmi ti cawk lo an si. Lamkaltu vialte Pathian minung vialte hi sual an dohnak in an nunnak a liammi lawng te an si. Nihin ah hin ta Pathian minung hna tlik kan i zuam lio cuahmah hin sual hi ta a do vemi na si maw? Sualnak hi a do bak in kan do i zeitluk tiang khi dah sual kan do awk a si tiah cun kan nunnak nih a hei hluh tiang hmanh kan nunnak nih a hei hlawh tiang hmanh a si ah khin kan nunnak thisen luang in kan nunnak liam in sual a do dingmi kan si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Hlan lio i minthang an thih ning minthang vialte lak i ka relmi sunglawi takmi nungak nu pakhat te ka vun ṭok ta hmanh lai. Cu nungak nu cu kum 22 a si. Zumlotu nih khan an tlaih i a nung in thlan an cawhpiak i a nung in an phum. A ngal tiang an phum i a dotu pawl hna nih nungak nu kum 22 te bia an halmi cu na Jesuh hi voikhat tein chiatserh ta law vawlei hi kan in hui piak lai i na nung ṭhan ko lai tiah an ti. Minu te nih a lehmi cu voikhat hmanh ka ca i tesa pho bal lomi Jesuh caah zeitik hmanh ah tesa ka phoh kho in ka hlaw kho ve lo tiah a ti. Vawlei cu a tai cen an hun chilh. Bia an hal ṭhan i minu te na Jesuh hi voikhat te hlaw law chiat vun ser ta law vawlei kan in hui dih lai i na nungaknak vialte kha ṭha tein na hman ko lai tiah an ti. Minu te nih biadang a ngei hlei lo i a chim cia ṭhiamṭhiam kha a nolh. Simon ti vawlei an vun chilh a hngawng tiang vawlei an chilh i kha minu a hnu bik caan kan in pek a si. Na Jesuh hi voikhat te chiat vun ser ta law vun hlaw ta law vawlei kan in hui piak dih lai, na nung ṭhan lai, na nungaknak na hman ṭhan lai tiah an ti i nungak nu te nih a lehmi cu biadang ka ngei lo tiah a ti. A nung bak cun ralkap nih vawlei an chilh i a cung in an i hlok i a nung bak in an vui i an a nunnak a liam. Zeiruang dah cu nu cu a nung bak in an vui a nunnak a liam te cun sual a dohnak ah a thisen a nunnak pek tiangin sual a do i Jesuh caah zumh awk tlak in a nun a liam. Pathian minung hna, Jesuh nih a nunnak pek in a kan khamh i sualnak chung a kan tlanh i cu a kan tlanhnak sualnak cu sualnak chung a kan tlanh i tlanh kan si cang hnu ah sual hi zeitluk in dah a do vemi na si ti hi tlik zuamnak i a tlimi kan tlik lio cuahmah zong ah hin Bawipa nih ṭuanvo a kan khinhmi cu sual doh rian hi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah cang nganak in a tanglei tiang vun rel ka duhmi cu cun ka fapa, Bawipa chimhhrinnak cu zei rel loin um hlah, an sik tik zongah na tha chia hlah, zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu a chimhhrin hna i fa i a cohlanmi hna cu dan a tat tawn hna. Pathian nih fapa bantukin Pathian nih a fapale hna bantukin thazaang an pek hna kha nan philh cang. Chimhhrinnak kha lungsau tein nan in ahcun Pathian Pathian nih nannih cu fapale bantukin an zoh hna kha a si. Pa nih chimhhrin lomi hna cu fa tak an rak si lo i lakfa an si. Pathumnak i chim ka duhmi cu the proof of sonship ti hi langhter ka duh i Pathian fa kan si le si lo hi tahfung tette a ṭhoṭha tampi um. Rom na rel a si siah cun na pianthar le pianthar lo tahfung cu Jesuh thlarau le na thlarau kha an i tong bak lai i tette an khang e ti. Na nun in na thlarau le Pathian thlarau nih tette an khan ning le ka nun ah Khrih thlarau le ka thlarau an i ton tik i tette an khan ning kha Ai lo men lai, ai lo lo zong si kho men lai nain a fiangmi cu Jesuh Khrih thlarau le ka thlarau an i ton tikah ka khansa bal lomi khansanak le ka hngalh bal lomi hngalhnak tette khannak nan ngeih awk a si ee tiah a ti. Cucu Pathian fanu le fapa kan si hmelchunhnak a ṭhoṭha a si. Ṭhoṭha dang tampi zong na chim khawh ko men lai nain ṭhoṭha tampi lak i pakhat cu Pathian fa a simi paohpaoh cu sualnak kan tuah ahhin Bawipa kut hi kan cungah a tla peng. Bawipa chimhhrinnak kan tong peng. Chunglei in an kan chimhhrin. An kan chimhhrinmi aw kan ngaih lo si ahcun lenglei tiangin chimhhrinnak kan tong ti hi tuzan ah a pathumnak ah chim ka duhmi si. Pathian fa na si taktak a si si ahcun sual na vun tuah bak ah hin na thinlung chungah i nuamh lonak zanit kho loin thlarau soiselnak thlarau cawnpiaknak kha mithmuh loin chunglei bak in na khansa hrimhrim lai. David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tikah Zan a ihnak kong tete a khan i ka ih tikah hin ka celh bak lo i sualnak nih ka ruh le ka ka thlek vialte hi ka khiak ka hmaan dih hna selaw a lo ve ti. A sullam cu David siangpahrang pa hi amah lawng um zongah sual a tuahnak nih khan a phuhrunter peng, a ning a zahter peng, a celh bak in a celh lo i cu a khansa chet cu zei he dah tahchunh ti cun ruhkhiah he khan a tahchunh. Pathian minung hna sualnak na tuah i thlarau lei in cawnpiaknak, sualphawtnak, chimhhrinnak na co lo a si si ahcun fa na rak si lo tinak a si. Chunglei in thlarau nih cawnpiaknak an ngeih i na ngeih lo ah si ahcun cu chunglei cawnpiaknak cu lenglei tiang a lang lai i lenglei tiang Pathian chimhhrinnak na co tawnmi le kan co tawnmi hi Pathian nih dan a kan tat si loin a kan dawt tuk caah a fapale hna cu mui lak i um pheng kha a kan sian lo caah ceunak fanu le fapa kan si cang caah ceunak fanu le fapa le hna cu khuamui lak i tlonter kha a kan sian lo caah thlarau lei in a kan cawnpiak i cu thlarau lei in chunglei cawnpiaknak cu na ngaih lo a si si ahcun chantawinak tiang damlonak tiang kan nun ah a cangmi hi Pathian fa kan si hmelchunhnak tu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tik ai zuam dingmi hi mi piangthar lawnglawng kan si. Nene phiatana mi cu tlik ai zuam lo dingmi nih tlik kan i zuam rua tiah nan i ruahmi hi a pei taktak si. Nihin ah hin tlik ai zuam kho lo dingmi nih tlik kai zuam ve rua tiah nai ruahmi hi a pei taktak. A fawinak ka chim si ahcun piangthar lomi nih Khrihfa nun he nan i zuam i pa lungton nan i timhmi hi a tli lo dingmi nih bawlung kawrawng leng i rak tlik ve tluk he khin nan i lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. A poi tuk rihmi pakhat cu kei cu ka piangthar ko nain tlik zuam ka hau rua lo tiah ai ruat i tlik zuam nun a ngei lo i a dai a thlang i pian cu piangthar bak nain tlik zuam nun a ngei lomi hi a poi taktakmi a si. Aho lawng dah tlik zuamnak ah tlik zuamnak nawl a ngei tiah cun a piangthar bakmi lawnglawng hi tlik zuamnak ah tlimi kan si. Piangthar paohpaoh hi tlik zuamnak ah kei cu kei tel lo tiah ngah lo i piangthar paohpaoh cu tlik zuamnak ah a tli dihmi kan si. Cu na pianthar le pianthar lo hngalhnak tampi lak i pakhat cu pa chimhhrinnak na tong maw? Mi cung i sualnak na tuah tikah thlarau nih an si maw? Sualnak a thli tein na tuah tikah phuhrunnak na ngei maw? Zan ah it kho loin na um maw? Ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Sianginn kai lio ah evangelist a rak ṭuan lengmangmi Pathian mi hman ngaingai pa a um i cucu a kum upa ngai nain paṭhawng le mi puarhrat kan ti cu tlangval no te pakhat pa he an i si hnik i an i vel hnik i kan vun tlaih manh hna i zeiti cu an i ti lo nain kan vun ṭhen manh hna i cu evangelist pa cu zan khuadei bak inn cungah a kai i a ṭap. Zinglei a thawh tikah a mit hi arti ngawngaw si. A mit a phing dih. Sinain tlangval pa pakhat cu mi piangthar lo a si caah ai fak i ka tlai hlah u law ka ṭhuat hnga, ka tlai hlah u law macun ka tuah hnga tiah a kalnak kip ah khan an i siknak kong kha faknak ah hman. Sinain piangthar pa tu cu kha tlangval note he vel an i timhmi kha ruah lengmang tik a cel bak lo i zan khuadei bak kha tlangval pa nih khan a kut par zong na tawng lo nain thlarau nih a sik ciammam i zan khuadei a ṭap i a thaizing zong siang na kai kho lo. Cucu pianthar hmelchunhnak cu si. Piangthar hi kan sual kho bak ti lo tinak nakin kan sual sual a si si ahcun thlarau nih fak tuk in a kan chimhrin, a kan sik, chimhrinnak kan ton hlan a kan sik hmasa, cu a kan siknak aw cu kan ngeih lo i kan tuah nol rih si ahcun mi hmuh lenglang tiangin thlarau chimhrinnak le cawnpiaknak kan ngei. Cu thlarau chimhrinnak le cawnpiaknak kan ngeihmi cu Pathian fanu le fapa kan si hmelchunhnak a si ti hi tuzaan ah hin hrawmh kan duh vemi hna a si. Mi cungah diriam takin bia na chim i mi na tei na diriam bak si ahcun ka piangthar na timi hi lih lawng te si. Mi na tei na di a riam peng khawh a si si ahcun mi piangthar ah nai ruahmi hi hrokhrol lawng te si. Mi piangthar cu mi a tei ah zeitik hmanh ah di riam bal lo. Mi a va teinak in mi tu nih rak tei hna selaw zan tu ah thlarau nih hnem selaw ma cucu ai thim deuh peng dingmi a si. Cucaah cun Pathian fa na si le si lo tette tampi piah khawhmi lakah pakhat cu chimhhrinnak na tong maw? Na bia na hlonh deuh tikah na bia na hlonh hnuah thlarau nih nei porhlaw deuh kha na umtu, na acting, na ziaza kha porhlawt muisam iang a ngei kha tiin situ aw na thei bal maw ti hi Pathian fanu le fapa tlikzuamnak i a tli khomi a tli kho dingmi kan si le si lo tahfung cu a si. Thlarau aw na theih bal lo a si siah cun lakfa na rak si, fa tak na rak si lo tinak a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi a si. A palinak i chim ka duhmi cu hika hin Caang caang hranak ah cucaah cucaah kan pale hna nih cun anmah nih a ṭha bik an ti ning in caan tawite chung lawnglawng an kan chimhhrin. Sihmanhsehlaw Pathian tu nih cun kanmah ṭhatnak ding caah le a thiannak kan i hrawm khawh nakhnga ding caah a kan chimhhrin a ti. A palinak i chim ka duhmi cu Pathian nih a kan chimhhrinnak, Pathian nih a kan cawnpiaknak i a theitlai hi zeidah an si ti hi a palinak ah chim ka duhmi a si. The result of his correction. Bawipa nih kan nun lamthluan i kan i palhnak, kan nun a dik lonak, a kan cawnpiaknak, a kan nun a kan chimhnak i a theitlai hi zeidah si tiah cun a pakhatnak ah kanmah ca ṭhatnak lawng ti si. Kan fale kan sik hna i kan sikmi kan fale hna tu nih cun ka nu ka pa hi sik an ṭhawng tuk tiah an ti. Kan sik hna caan ahcun an i nuam lo nain kan sikmi kha kan siknak hna kha lungsau tein an ngeih i an upat te tikah cun kan siknak theitlai kha an zun peng. Nihin vawleicung i minthang vialte hi an nun kong na zon a si siah cun an ngakchiat lio i cawnpiaktu saya maw nu le pa pakhatkhat maw a strict bakmi tangah an rak ṭhan balnak kong chim awk a ngei lomi ahohmanh an um lai lo. Cu Pathian mi hman vawleipi nih bochanmi minung an si khawh nakhnga ding caah an rak tonmi le an pahmi chimhhrinnak le cawnpiaknak hi hawi hlei in fakpi in rak chimhhrinmi le hawi hlei in rak cawnpiakmi hna fale paohpaoh hi an upat tikah an ca a ṭha i mi vialte nih bochan awk tlak i a cangmi cu an si. Pathian nih a kan chimhhrin, a kan cawnpiak, lam a kan hmuhsakmi hi kanmah ca a ṭhat khawh nakhnga ding caah a si. A pahnihnak cu kanmah caah ṭhat sawhsawhnak ca lawng si loin a thianhlimnak kha tling chin lengmang in kan i hrawm khawh nakhnga ding caah Jesuh thianhlimnak cu zakhat ah zakhat in Pa thinlung ah hrawmhter ka si nain vawlei ka nun chungah hin Jesuh thianhlimnak hi tling khitkhet tein vawlei ah hin ka langhter kho rih lo. Cu Jesuh thianhlimnak cu tling tein Jesuh mui ka ken chin lengmang nakhnga ding caah cawnpiak ka herh peng, chimhhrin ka herh peng, fung tuk ka herh peng. Cu chimhhrinnak le cawnpiaknak ka tonnak thawng cun Jesuh mui ka keng chin lengmang i Jesuh mui ken chinnak ah hin kar ka hlan peng ding a si. Ka kum a ṭhan zat in Jesuh mui ka lawhnak ah hin ka ṭhan ve hrimhrim awk a si. Zumtu thianghlim ah zumtu i kan thianhlim nun le kan kum cu pehtlaihnak cu ngeih cu ngei lo nain kan kum a tam ve deuh, kan kum a ṭhan ve sin hin kan thianhlimnak zong hi a degree a kai chin lengmang awk si. Nikum nakin tukum ah hin Jesuh ka lawh chin deuh awk a si. Tukum nakin kum vei ah Jesuh ka lawh chin lengmang awk si. Jesuh mui kan ken i kan thianhlim chin lengmang nakhnga ding caah kan herh bikmi i kholhnak, kan herh bikmi nun i remhnak cu Pa sin i cawnpiaknak le nun chimhhrinnak hi an si. Pa nih a kan cawnpiak deuhdeuh ah hin kan nun hi a thiang chin lengmang. Job nih tette a khaan bantukin nganfahnak tampi a tuar tikah a donghnak ah tette a khaanmi cu sui thiang bangin thianter ka si ve lai tiah Job nih tette a khaan. Harsatnak chungah kan luh tikah hin sui cu thil dangdang he ai cawh i meilin chungah an vun paih i sui le thil dang ai ṭhen bantukin kan tonmi pa chimhhrinnak le cawnpiaknak nih hin thil thur le nun dawh lo he hin a kan ṭhenter i harnak kan ton deuh deuh ah hin Jesuh mui kan ken chin khawh lengmang nakhnga ding caah a kan tonternak a ruang a si tawn ti hi tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian minung hna harnak na tonter tikah hin, harnak Bawipa nih an tonter tikah hin an huat caah si loin amah mui keng chin ding lengmang in harnak chung i kaltermi na si ti hi a palinak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A panganak le a donghnak i hrawm kan duhmi hna cu Pathian nih a fanu le fapa nawl a kan pekmi ti hi God's command for his children tiah ka ti lai. Cu tlik ai zuam cuahmahmi hna Pathian fanu le fapa le caah cun Pathian nih nawl pek a kan ngeih i cu nawl pek cu zeidah si tiah cun caang 12nak na zoh siah cun Caang 12nak na zoh siah cun ka hin cucaah a tlep cangmi nan ban le a derthawmmi nan khuk kha ṭhawnter ṭhan hna u ti. Pakhatnak nawlpek cu nan kut le nan ke kha ṭhawnter ṭhan hna u tiah ti. Ṭhawnter ṭhan hna u ti cu a ming pek a si. Pathian minung hna voi tampi cu kan Khrihfa nun ah hin kan khuk a dor tawn i kan tha a dor tawn. Kan ze kan huam lo, Bible carel kan huam lo, thlacam kan huam lo, phungchim kan huam lo, kan tak lo, kan tui lo, kan i biatak lo, kan khuk tha dor, kan kut tha dor a tlep tikah Hebrew caṭialtu pa nih ziah tlik zuamnak ram thluan ah hin rianṭuan ding na ṭuan khawhnak hnga ding ca, na tlik khawhnak hnga ding ca, na hlia na caang na kut na ke dermi vialte kha ṭhawnter ṭhan hlah ti hi pakhatnak i nawl a kan pekmi cu a si. Sau tuk na ti cang maw? Na um a har maw? Na tha chia tuk maw? Na tha chia tuk siah cun hi nawlpek hi philh hlah. Ṭhawnter ṭhan, ṭhawng hen, ṭhawng tein um tiah Joshua Moses nih bia cah bantukin le Paul nih a fapa Timote bia cah bantukin kan kut kan nun tlik zuamnak lamthluan ah hin kan hliah kan caang a dermi vialte ṭhawnter ṭhan peng ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si. A caan ahcun thla na cam caan ah khin thlacam nai thawh hnik ah na huam lai lo. Sinain na huam lo pi khin na thlacam caan a phak ah khin va kal law va cam phot law na thlacam a dih ahcun tin na kir ṭhan ko lai. Bible study nan tuah tawn caan ah khin a caan a vung phan i na huam lo, na huam lo bupi khan thok phot law a donghnak ah cun na thai hrimhrim hrim lai. Cucaah minung kan si bantukin tisa nungmi kan si caah kan khuk tha der tawn, kan ban tha der i kan tuah tawnmi thlarau ram ah kar kan hlan tawnmi kha kan huam lo caan tampi um. Kha lio caan ah khan na kut a dermi, na hliachang a dermi, ṭhawnter ṭhan timi aw hi run thei peng tawn ti hi tuzaan ah cu tlik ai zuammi hna ca i nawlpek pakhatnak vun nolh ṭhan ka duhmi a si. A pahnihnak nawlpek cu caang 14nak ah mi vialte he khan rem i zuam law ti thianhlimnak kha kawl u, thianhlimnak lo cun ahohmanh nih Bawipa an hmu kho lai lo tiah ti. Mah hi cacang hi nai hrawng a vung leng ngaimi a nun a thiang lomi cu van ah nan kai ko lai nain Jesuh nan hmu lai lo ti phungchim zong i a um phahphahnak kha a si. Pathian minung hna Hebrew catialtu pa nih a timi cu mi vialte he rem tein um kha i zuam u. Na kalnak kip ah hin piangthar hi duh kan nun hrimhrim awk a si. Piangthar lo zong nih an kan tlaihchan awk a si. Kan tlaihchan awk si ka ti tikah ka chim duhmi cu kan zumhmi le kan nunphung ah kan zumhnak le kan Khrihfa nun vialte si loin a tlangpi thu in zum lotu mithmuh hmai hmanh ah hin kan nun hi a tlangpi in ai dawh hrimhrim awk si. Voikhat cu kan inn thlang chaklei inn kan rak um lio ah si. Thlanglei ka nu nih hin phone a rak um, zapi te nih phone kan rak ngeih lo lio ka si kaw. Phone a rat tikah ka nu le inn le kan pi le inn ka ti lai cu le chaklei kan umnak inn kha lam nai te si hau pakhat nih kan dal i phone a ra ti an vun ko tikah hin vur ka rung tli thirhriling kha ka lamh i ka per tawn. Rak no deuh lio ah khan si asinain Pathian rian ka ṭuan cang. Mah cu minung tampi nih an per an kal cio mi a si caah khan ka per ve i phone cu ka vung tlai tawn. Mah cun kan innpa khan zumlotu chungkhar an um i cu zumlotu chungkhar pa i an pa nih cun a ka thawh voi khat cu lakphak ti kan dinnak ah maw si kan i tonnak ah siapa ni cu miphun dang sinain Hakha umnak a saupi mi si caah Laiholh a thiam i siapa pastor pakhat nih hau na per lengmang mi kha cihluh makawng bu tiah a ka ti. Are aw zum lotu zong nih hin pastor le zumtu hi matin an um awk si tiah pei an rak kan suai piak vial ko ti kha thazaang ka la i cu kan inn papa nih cun siapa nang cu pastor pakhat na si phone an in auh tikah rianrang tein na tli hau na vun lam in na vun per tawn ve mi kha midang nan per kha cu ka theihthiam nain pastor pakhat nih hau per kha cu ai dawh lo tiah a ka ti. Thazaang tampi ka la. Langhter ka duhmi cu zumtu tlik ai zuammi nun lamthluan ah hin zumlotu nih an kan zoh zong ah hin hi pa hi cu zumtu piangthar bak a si lai ti hi kan nun bak in an kan hngalh awk a si ti hi thazaang pek kan duh hna i cun na pawngkam i ummi hna he a si khawh chungin a biatak kong ah dah ti dah lo ahcun rem tein le duhnung tein a ummi si hi Pathian nih a kan duhsakmi a si ti hi nawlpek a pahnihnak nan sinah chim ka duhmi a si. A cheu zumtu cu kan pawng um hi nuam an ti lo tuk i an sin kan va kal hin an kan ṭih i an biaruah vialte an ngol i an biadang an thlen tawn. Minung le minung si kan zia ai dawh lo tuk ruang i cakei ṭih i ṭih bakmi rak si hna hi vanchiat vialte lakah vanchiat taktak a si. Zumtu cu kan kalnak kip ah hin mi vialte mithmuh ah rem tein le ka dihdiah tein khua a sami kan si awk a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. A tanglei nawlpek cu zeidah a si tiah cun caang 15 ah ralrinnak a kan pek i ahohmanh Pathian velngeihnak kha nan toltak sualnak hnga lo le hnahnawhnak a chuahpitu hnahnawhnak a chuahpitu hangkhatnak thurhhnawmhnak khatnak hram kha nan chung i a cawr sualnak hnga lo ṭha tein nan nun kha i veng u law ti khatnak hram a cawr sualnak hnga lo sualnak hram nan chung i hram a thlak sualnak hnga lo ralring tein nanmah le nanmah kha nan i veng lai ṭha tein khua nan cuan lai sualnak in nan tluknak hnga lo ṭha tein nanmah le nanmah nan i veng lai tiah Hebru catialtu pa nih hin tha a kan pek i nawl a kan pek. Pathian minung hna hi tlik zuamnak zumtu nun i na ven bik cem a haumi cu na pastor zong a si lo. Hi tlik zuamnak lamthluan i na ven bik cem ding a simi cu nangmah ai nai bik na nupi zong a si lo. Nangmah ai nai bik na va zong a si lo. Nangmah ai nai bik na fanu le na fapa zong an si lo. Na member zong an si lo. Na ven bik hnga dingmi cu nangmah kha ven a hau bik cemmi pa kan si. Keimah ca ven a hau bik cemmi cu ka nupi zong si lo, ka pastor te zong an si lo, ka member zong an si lo, ka hawile zong an si lo. Keimah hi keimah caah ven a hau bik cemmi pa cu keimah hi ka si ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna a si. Keimah le keimah hi kai ven paohpaoh i ka thinlung chung le ka nun ah khatnak hram a keuh i a thlak lo a si si ahcun teinak nun ka ngei lai i cu ka teinak nun nih cun ka pawngkam vialte kha thluachuah a hrawmh ko hna lai. Ven a hau cemmi cu na pawngkam kha si loin nangmah hi na si. Ven a hau cemmi cu keimah hi ka si. Keimah nih ka ven bik cem hnga dingmi cu keimah hi ka si ti hi tuzan ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Cu tlik ai zuammi tlik kan i zuamnak lamthluan ahcun Hebru catialtu pa nih nawlpek pathum a kan pek i cucu kan zaang a dermi ṭhawnter ṭhan, kan hawikom, kan innpa, kan chakthlang he rem tein le dawh tein um. A pathumnak ah kan chungah khatnak hri le hram a kheuh a tlak sualnak hnga lo kanmah le kanmah i vel ding hi i ven ding hi ral thazaang a kan pekmi le nawl a kan pekmi a si. Pathian minung hna zumtu nun hi tlik zuamnak i a tlimi daithlang lo tein an thlen he an tli i kawltung lei ah chat tiah hnuhmai zoh loin an thilrit vialte an chiahtak an tlik bantukin a tlimi faw kan si hi. Nang ta tlik nei zuamnak ah hin dawnkhantu thil na thla na chia dih ve cang hna maw ti hi thazaang pek kan duh hna. Zumtu nun hi daithlan awk a ṭha lomi a si. Kawltung lei ah kan tlik pah cuahmah ah hin kan zumhnak a limtu le a thawktu Jesuh Khrih zohchunh in tlik zuamnak lei ah kawltung lei ah laksawng hmu ding in kan tlik khawh nakhnga ding caah tuzaan i a bia kan theihmi a ngaitu vialte kan caah Bawipa nih thluachuahnak a kan pek piak caah kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kai lawm.